Revival do not begin happily or with everyone having a good time. Sanga ni baya na revival. O kaya tegebu me usau matingo na taro. They start with a broken, a contrite heart. Tegebu ang doon na mosi, doon na lialiavi, doon na tangi, doon na kamoro. Kaya ba yung basa itaw do ko ay sina ito ni kuha. Nababa kunindong doka, kinabangandono ikoya. Tamatang dong doka na senirani bagatusa. Na senirani kautigo sombira. Maybe we can na teaching contrite means and do na sorrow on the cover. Na banua dagaki na you will go and say sorry. That's contrite, remorseful, regretful, ashamed, repentant. Hallelujah. Terangan marama bagarong bagabinaka tum bagarawan na dapat biya bosigo in the weekend na yalotam. Hallelujah. Santo na kahana lebo ni tamata bangandono ikoya lomangka loma suisuia loma kaukaua. Ang reba me kaya wandambe tu nandua na songo ni lotu bagay tamera. Kay bosa biyaw na alotambo na loma di baleha. Sana tamata sana siangan rani bisau. What is repentance? Daba na bibutunya sa tauraw tiyaw na senangay leskina. Rangadan daw baka muriyatal na bunaw marani matatabi ko. Na daba na kaya kati ko na kalona nung day lako.